Kiorana, konnichiwa, malolelei, talofani, ni hao, aloha, pakalofatu, mahalo, pancho, talofalava. Aloha, tai. Aftai, ai fonfonga. O leo o mai o salenga malau ya sangone. E fa fitaia le fainga malo.
Mapati patia manuia. Wainu wailo watuno. Stay. Waiting for Fonga. Hello? Hey, I'm just here. Pero
Alo, ia se pat mai a aro pesa ngone la na whawhiatianga. Alo, whawhitai. Introducing our courageous Manu Samo boys, the champion of the IRP 2010. Here they are. E se pat mai mo tatou taito fitu leo tau nuu sangone. Yeah. We sent a flight to get our boys for this very particular occasion. The captain, Lolo Lui from Otai and Sangone. Walamai from Palauli and Pungasabay Joy. Officer Tabaredas from Malie and Baipua. Alakwati Fasliba from Afena and Hoyai. Mikaela Pesamino Tapoikuka from Mailale and Sangone. Reverend Alabasa
from Bailele and Samata Sabai. Paletalupe from Bailele and Faluma Sabai. Simaika Mikaele from Bailele and Fangaturi Sabai. Afa Ayono from Pastor and Sangone. Pautuoto from Sasina and Kualunga. Alatasi Tupou from Payala and Bailoa, Amerik Samoa. Timoteo Yosua from Bailele, from Bayala, and also from Bailoa Upalu Atutuila. And the number one coach in the IRP, Stephen Pitham from Sangone, Sabai. And Mr. Manager also from Sangone, Sabai. And Palfa, Tausa, Famaoni, Lalomilo, Samoa. Why not a round of applause for our boys? Faftai, Taile Fafia. Faftai, Tai Fafia, ole lea. Le tae o le tsunami o le tae o le whaanoa ma le tangi E tala o le whaanoa noa ua so o ai le la lulangi Le leo ra se la wa ma le lona tinga ua ula ma
matangi e ala fai mai manua e poi ai le folaula le sami e le ito asale langi e le o senala ai o le foa foa Tainu io taloi mata mafutanga motusia vanau mamatua e faa mai se mai o e fina ngalo ua manu anu Avatui ai la ufatunga le anganga o le whawhetai wha amalo I le mamalu o le atunu o e Samoa I sisi fo E ka le sia ese wha apea o fisaulo tamalo O fa'ala poto-potonga o kamupani au aloto usao E tele I fa'atali Le taimi o le tsunami Sa e tulai Alu e la pea Fa'atina le alofa Ale feso asoani Olo toulai loa Samoa Ole atawi mai ile lani Samoa iatunu I fafo Se ua malie o Alors, tai, tai for fond, tai for fia. Bye.
Alo whawhitai e se pati mai, mano tātua tuno. Nā o tau alunga mai, mwhai mai. Mayama lewa. Mai lo ngu sala fai. Kulo wako ile. Ia maulungo nge yas. Lewa. Mai falo ile fionga ya lelua. Ia fionga foi ile ko vanga le malo amlik Samoa. Lewa ko ai laulaule. Le afe kala Amerika. Kala ile sa wanga ile fionga ile. Ile ko vana fionga ya kongiola. La fionga foi a lelua. A uma lo alaba la usasa ko ngola e si no ko wa ko am ko troge. Alo va kai ko alo ya la ko vai o malade. Kapo i si sirange ile. Sa sana na e mari wa ko alo. Kai dama Paulo Aí ele faz ele. Eu moro com Mari. Alo whaftai, ia se mai se patipati o tātou tunu o leo tau lunga mai. Aftai tere rau whionga kovana mani kioko. Rau whionga i tāmiria mani tua. Ia ole na ua tau lunga mai ia le whawhiwhianga foi a meisi le pese whaalanga nuu mātungo fie. A le whianga singona ni pai aravele ia sa mo le oi sa lira mai ava le mitua. Maupu ia sa lenga. E pei foi na lautungi ai e whapena o no lātou. Pese pese ina pese whaalanga nuu wa foi le so.